Sorry, Ci, nggak jelas suaranya, Ci. Gimana? Kan batuk alergi. Anak Cici, batuk alergi terus. Belum pindah si Dempuan ya. Oh, Kan jadi waktu itu di Medan udah lama. Berapa lama batuknya? waktu di Medan kan kira-kira batuk 1 tahun lah kan Oh. di Pineng. Baru pindah ke si Dempuan kumat lagi. Jadi waktu itu obat segala macam obat udah nggak mempan. Propoelik minum 2 minggu sembuh total. Oh, wah, pantas Cici fanatik kali ya. Propoelik sama dokter pribadi loh. Wah, Oh kan ya? tongkin lagi. Cici Iya, promosiin ke dokter pribadi, Propoelix-nya. Iya bener. Kebetulan wak kan lagi Yokin dari dia nggak mau, sekarang dia mau konsumsi. Oh, udah join. Dokternya udah join, Ci? Enggak, belum. Karena dia kayaknya masih, dia orangnya keras ya. Oh gitu. Oke lah. Dari semua produk hari ini kan memang Cina fanatik sama Propoelik. Oh, mantap. Kalau Cina ngeri. Wah, kemarin baru kirim 2 kotak itu sama dokter. Wah, kasih dia gratis loh 2 kotak. Gila Cici. Sekali stok bisa 5 kotak, 6 kotak nggak pernah kosong ya. Iya, ngebet banget ikut seminarnya ya. Oke, nggak apa-apa, Ci. Yang pasti nanti kita saya ada rekamannya kok harusnya itu. Dan sebetulnya memang kalau pembahasan Propoelix ini memang menangnya itu kita sudah ada jurnal ilmiahnya semua, Ci. Wah bahkan udah minta sama si Berry. Wah, tunjukkan semua jurnal ilmiah sama dokter loh. Oh, mantap. Iya bener, serius. Mantap. Ini tadi pagi mulai alergi awal, ini rutinnya terus Propoelix. Oh. Keluarga kalau ada yang hamil kan, itu aja. Itu aja ya. Boleh. Bantu ya kalau misalnya bisa. Boleh, thank you ya Ci sharingnya ya Ci ya. Aduh, aku juga dapat sesuatu yang semakin luar biasa lagi. Jangan sungkan tanya-tanya ya Ci ya. Oke ya, gitu dulu ya. Yo, thank you.